Šta? We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Taman sam došla sa frizera, ali neš mi fali. Trebala bi mi neka nova boja. Sad ćemo početi sa farbanjem. Daj sjedni tu, kaj ti neći ti tu sjeti, to je moje mjesto. A ti se ni ne vidiš. Pa onda malo podigni. Tako. Mama! Nemam rukavice! Na, piše ovdje da nema. Nema 100%! Vidio Bog te. Jesam ti rekla da se otvoriš. ne- Znači, ali ako nešto ti otvorili kažem, smo. sam napravi to. Otvorili smo! Ne, niste. Alik, pa moramo ti obrve. Ne. Da. Da, zato jer... Aj, Link, skini ti se odmah. Te strah. Ej, ovdje su. Daj! Ne znaš! Daj da ti A pokažem. pusti! Kaj ti radiš? Otvaram ti, Bog te. A to se tak ne otvara. Evo, viš da sam to. Vidiš? A di, zašto nisi ručnik stavio na sebe? Daj tu ti je, debilu! Dobro, može? Nije mi ovo trebalo. Može, aj budi miran. Isuse Bože, kaj je ovo? Mogu vidjeti neka. Šta? A daj, nemoj se mrdat! Jesam ti rekao da nije bijelo? Je bijela, mora biti plavo prvo, pa onda bijelo. A gdje je tu onda bijela boja? Pa bijela će biti. Uj! Daj, nemoj se mrdat ni slučajno. Ja, velite se. Koju majicu imaš? Izgleda ko onaj Blajh. Pa što možda je? Možda je. Ne! A daj po čelu si mi, sad će mi dlake na čelu biti. Ne, po obrvi si mi malo. Pa rekao si obrve. Ne! Si kako ti glupo izgledaš. Gle ovo. Ne obrve. Daj maknut ću, pusti. Nemoj obrve. Daj, pusti sad. Mama! Daj da ti maknem ovo. Ne obrve. Neću. Drži na obram, ajde. Filip, Kaj radi? A pusti, sam ga farbom. Mama! ne diramo obrve. A kaj kad ih ni ne? Mama, ja Pa ne po čelu. Čekaj malo. mogu vidjeti. Ne. Sad. Pa nije ti plavo, onak si skroz plavo, nek sam onak tamno plavo malo. Aaaa, grebe! Sad će biti komad. Da, ubala su me 3 strša. Jedan tu negdje u glavu, drugi tu kod guzice i drugi i treći kod tu na nogu. Isuse, kak si ljigavo izgledaš. Čekaj, Kada sam stavila gel. puno gore. Mama. Izgledaš kao neki mali Digimon. Mama, jesi sigurno da on to dobro radi? Gle, mali Digimon, evo gotovo je. Sad čekaj 30 minuta. A čak i ovo dobro izgleda. Pa brutalno izgleda, gle, a tako ćemo tako staviti. Ne znam. Ovo meni nije trebalo. A jesi sve dobro? Znači došla neka mačka, To je prvi put je Gabi. vidim. A to je od susjeda. Prvi put vidim ovu mačkicu, To je ali jako Gabi, lijepa. ja. Gle kak ima lijepe okice. Čekaj. I... skoro mi oko iskopalo. Inače ovo moram držati od 20 do 30 30 minuta moraš Piše 20 ovaj crtica 30. 30 minuta mora držati, sad mora čekati 30 minuta. Meanwhile. Zašto sam to napravio? Se Isuse Bože, daj meni Treba jaču, će daj meni me. jaču. A ubit će me. Vidiš da možeš. Da. Da, piše od 20 do... 30 minuta. Bar, a 25. 30. 25 ćemo. Piše 20 do 30. Sad si kod curica. Šta ti je rekao? Gledaš kod curica. Ovo će biti neki žešći fajt.
Ok, ovo je bio žešći fight. Bjež! Prošlo je oko pol sata, 25 minuta, pol sata, tak negdje. Ali ne znam hoće boja uopće primiti, jer nadamo se da... Trenutak istine. Nije apsolutno ništa. Možeš taj? Daj pogledajmo. To nije bijelo, nije blizu bijelo. Daj da vidimo, Daj poslušaj s Fenom. Fen ti za tebe. Fen. Znači, farba nam baš i nije uspjela iz nekog razloga. Znači doslovno ništa se ne vidi. I sad smo od susjeda uzeli kao nekakve zeleni sprej. Ono je bilo glupo staviti video koji je failan, tako da ćemo sad staviti ipak zelenu boju, jer sprej znam da radi 100%. Čekaj. Prednji dio nam je bitniji. Sakri si facu, može? Fail, čekaj, ali majica. A nemoj, ne trebati, neću, ajde, može, dobro. Radi. Da. Bog, to baš jako radi. Aj cijelo. Ovo je baš brutalno. Aj iza. Čekaj, daj, ima ga malo, kuć, moramo jako paziti, budi miran. Brutala. Čekaj. Aj sad digni koš da te, moram ti ovaj dio koji držiš rukom, taj dio kuć, to. Čekaj, makni ruku. Pazi. Jesi dobro? Jesi dobro? Da. Kremi se, podnesaj ga lagano. To je to, nema ga više. Vidjela. Jesi vidio svoju kosu? Ne. Ajde. Kaj, ne, to je to. Idem se vidjeti. Ne ideš se vidjeti. Ajde. A ne ideš. Šta? Šta? Šta bi ovo trebalo biti? Ti malo fali boje. A gle ovo. A jesi ti to nasprejao? Nemam riječi. I kaj kažeš? Ne znam. I to je bilo to od ovog videa. Lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se i komentirajte jel vam se sviđa ova zelena boja. Pišite i dole u koju boju bi htjeli da se sljedeće... Šuti! I to je to. I'm coming home.